我再講多一次，你好煩，執起佢。有沙啊！你快啲走啦！我嚟喂，但係呢個變成一個廢墟。咁今次我就要教你一個道理啦，做人要學識環保，如果唔係嘅話，你嘅未來就會變成咁樣噶啦。喂，呢個唔同嘅點算啊？對，不如我幫你講，你快啲走啦。呢隻咩嚟嘅？我都唔知啊，唔好嘈啊，快啲拎埋啊！我都有份污染呢個世界㗎，所以佢先變成咁。唉，唔好理啦，快啲走啊！小心啊！過嚟睇下嗰邊嗰啲風景好靚啊！我哋一陣過去玩啦。好啊。我應該揀回收箱定係垃圾桶好啲呢？梗係揀回收箱啦，我哋要環保啊嘛。唉，使乜理咁多啊？揀垃圾桶啦，方便咁多。我都要揀回收箱好啲。都話要環保啦，如果唔環保，就好似頭先嗰樣，變得又污糟又邋遢。Don't wanna see our planet shattered. I'm traveling to an unknown destination. Blessed that this ain't a failure. Rather stand tall than just to be rescued. I'm dependable, I am stronger. Listen to the voice that is roaming for help. This feeling inside is standing up right. Yeah, no need to be scared. See the light.